Hai hai nong bwskango ang tini explain video tubui phaigoka, norok video no chaya sak nai tongdi, tai paithak jora naidi. Hijra tai boni dolrok tai bo phasi chamani, abono twino e video tini slamjaknai. Bo hijra hinwi nai bui bai lachi phunukjakmani tai sonman maya, aboni bagwi naino bo phasi chakha. Abono twino tini e video slamjakha, norok puilani simi paithak jora nai tongdi. Chwng video digi thanglai gana. Puila video chengphuru no borok makthamno kok salai tongmani nukjago, tai borok kok salaimani hinkhe mela thangani kok salaio, tai borokni loge tongo borok masa, bo chwla buya bwrwi buya hijra. Bono bo borok borokni loge twlang thanai mela o, haini bagwi bono jugalwi phaiyani bagwi sainai nogo rwi rohorkha. Tai bo nogo thangani swkang saka boni ganani chwlano bo hamjago, bono no bo naithokjago. Borokni parani bono chwla naithok, bono no nana hinwi nai saka bo boni ganani achukjak borokno. Hinkhe aphuru boni ganani borok bono mwnwi twtwi saka, "Nwng twma sama kwlaikha abo chwlarokno hamjago, bwrwino se hamjakdi," hinwi nai saka. Haiphano bo saka, "Ani feelings se amtwi hai hinkhe ang tai twma khaina, ang nono hamjago," hinwi nai bo bono saka. Hai khe nai sawi nai bo thangwi paikha. A morela thangpaimani pore borok kwnwi achuklai kok salai tongkha. A achuklai kok salai tongphuruno tei masa borokni dol phai sokbaikha. Phai sokpainai borok gana achuk phaikha. Achuk phainai bo borokno hinkha, borok bai baksa mela twlangnai de bono hinwi nai sungkha. Abono borok jaga chakya, borok loge tei masa morela thana hinwi nai saka. Hinkhe bo aphuru bongno saka, "A morela rok bai de norok kwtha, abo bwrwi buya chwla buya, hai bono ang kiris tongo," hinwi nai bo borokno hai hinwi saka. Haini saphuru bo mwnwi saka, "Haino bwrwi hai, bwrwi hai khe kok sao rok," hinwi nai saka a morela ni bariwi. Abono bo bongno kolpona sai khna rwkha, a morela bai bo twma twma wngkha age phuru naidi hinkhe. Bo borokno kolpona sai khna rwkha, bo achugwi mobile thwngwi tongphuru. A morela phainai bono dara rengwi boni gana achuk phaikha. Achuk phaiphuru bo bono mobile naina hinwi sao. Hinkhe mobile phunukani bagwi bo bono video kari rwna naimani. Video kari rwna nai tongma jorano bo bono khangao yak rwui nai mihimkha. Aboni bagwi bo jolijakha. Jolijakmani nwng twmani hai ong hinwi nai bo bono ulta daka rwo. Bono daka rwmani bo ulta hamjagwi tei chajagwi se bono tei daka rwo. Haikhe daka rwmani bagwi bo bono jolijagwi naisikha. Naisigwi nwng twmani hai ong, bwrwi hai khe ong hinwi nai bono hinkha. Ani bagwi bono phan khe daka rwkha. Haiphano bo bono hamjagwi nai kwbagwi tongo boni gana ro. Boni gana ni tei kutulani soiya. Bono kwbagwi tongna naio. Video naiya hinphano bono tei video phunukliya. A bagwi bo bono daka rwi nai bo nogo thana hinwi nai bwchaui thangwi paikha. Bo hairok wngo hinwi nai borokno bo kolpona sai khna rwkha, borok kwnwino bo boni kahini tei kolpona sai khna rwkha. Abo khnaui nai borok bo uanajakha tei mwnwikha, bo kubui de hairok wngba hinwi nai bono sungkha, aboni bo sakha, "Ih," hinwi nai. Haini hai borok tophano bono naisingwi tongo mela twlangani bagwi nai. Abono norok bono twlang thangsidi norok hinwi nai bo thangwi paikha. Bo thangwi pai phano bono naisingwi tongo borok a morela no. Borok naisingmani duksakha, aboni bagwi borok thangwi paisinai de hinwi nai kwnwi salaimani. Haiphano sajak ba naisingya thanglailiya, bono naisingwi thalaisinai hinwi nai naisingwi tongkha. Haini hai bono naisingwi tongmani jora, bono borok naisingwi tongmani jorao no bo bwrwi dress nai phaikha tai bwrwini rignai rok kanwi phaikha. Boni bwkha tai morela singkhe ba bwrwini bwkha hai. Aboni bagwino bo tai rignai tai risa rok kanwi nai phaikha. Bo phaitwtwi nai rignai rokno tei boni risa rokno thik khai phaio. Mela thangani bagwi bo khusi wngjak. Haini hai bo phaitwtwi lamao imang nukha. Boni logini dol bai bo gan rwlaimani aborokno imang nugwi nai phaikha phaitwtwino. Bono bo bo hamjakha. Aboni bagwi bo bo bai imang nukha phaitwtwi. Imang tei kolpona nukmani bo boni dol bai kwnwi khe romwi rokma mwsalai tei kanok romwi ma mwsalaio. Phaitwtwino bo haikhe imang rok nugwi ma phaikha. Tai bo haikhe nai kharmani tai bo bai rwphirmani aborokno haino bo phaitwtwi lama himtwtwino imang nukha tei kolpona hinjago abono. Yango boni dol mangni naisingwi tongmang tongmang bono nuhurkha tai bobo sogwi rwphaikha. Bono nugwi nai uanajakha, "Nwng boro thangani abo haikhe jugalwi phaikho?" hinwi nai boni dolrok sunglaikha. "Mela thangani jugalwi phai," hinwi nai sakha bo. "Tamo dress rok kanwi phaikha abo?" hinwi nai bono sunglaikha. Haiphano bo sakha, "Boni dress bo kanwi phaikha," hinwi nai bo sao. "Mela se thana hinwi sao hwnkhe ba ang bo ani dress kanwi phaikha," hinwi nai sakha. Abono no borok khnaui nai mwnwikha tei uanajakha, "Twma kanwi phaimani kok kwlaikha nwng abo? Chwla khotiya bwrwi dress rok naui nai," hinwi nai borok hinkha bono. "Abotwi hai khe hinkhe chini loge ma thangya," hinwi nai bono sakha, "tai twlangya," hinwi nai bono hinkha. Aboni bagwino tabuk twma wngkha naidi bwskango. Bono twlangna hinwi nai sajak, a bagwi bo bono kwbagwi tongphaikha tei phaiphuru bo bai Kalpana bo nukjak. Aboni bagwi bo bono hamjakha. Haini bagwi bono kwbagwi tongkha bo tei a jagani thangya, borok bai no mela o thana hinwi kwbagwi tongkha. Bono morelya hinwi bo dumkhagwi rwmani bagwi bo gin kajagwi tei dukhu nangjagwi aroni thangwi nai alka jaga thangwi kabwi tongkha. Boni bwkha se amtwi hai hinkhe mwtairok tagwi rohormani se amtwi hinkhe bo twma khaina hinwi nai saichung saichung achugwi kabwi tongkha. Boni bwkha hai wngmano tei kebo bujiya. A jora haikhe bo kabwi tongmani jorao no tei masa phai sogwi rwphaikha. Kwchalni hoiteno bo bono nugwi nai phaikha tei boni ganao thangkha. Boni ganao thangmani pore bo bono naikha, mwkhang naikha, mwkhang naimani pore sinikha. Sinimani bagwi bono rang sankha, boni aro rang manthai tongo. Bo kabwi tongo, haiphano bo kunu saya. Bo kabjak phano bo bo komya, bono rang manthai tongmani bagwi rang sankha, rang sanwi bono kabjak nugwi nai. Ba aroni kunjagwi thangkha, tei bo jero thana hin a jaga thangphikha, haiphano bo kabwi no tongkhu. Boni dolok bai mwnwijakmani tei lachi phunukjakmani bagwi bo saichung saichungno kamsano buphango khaui nai phachi chakha. A phachi chai tongphuru tei masa bo phai nugwi rwphaikha. Bo bono haikhe nuhurmani bagwi bo kharwi phainai bono romphaikha. Bo bono sakha, "Nini bagwi bo mwtairok masa masa tagwi rohorjak tongnai, nwng twmani hai wng?" hinwi nai bono karikha. Karwi nai kwbagwi twlang thangkha. A hijra bo bono kwbagwi nai bo bai baksa kheno thangkha, tei bo bono thangjaktwino bono bo chajagukha. Bo bono kwbagwi twlang phano boni muktwirok tei kungtwirokno boni a risa baino huhui rwo. Haikhe no e story e jaga pai thango. Norok nugwi mankha na video no puila ni simi paithak jora naikha hwnkhe to bujui mankha na. Aboni bagwi no kaisa na kaisa hamya saman chaya, boni bagwi mwtairok pocha pocha khai rohorjak tongnai.